anu teh rasa wajib santri wajib di Mesir anu bertanggung jawab perbendaharaan Ibnu Ishaq ngaran juragan teh Abdul bin Ruhim atau Ruhayyid dari raja zaman satu kebetulan Rayyan bin Walid. Jadi salah satu tapi hartanya zaman Nabi Yusuf can disebut Fir'aun. Karena sebagai raja Mesir Fir'aun dia yang can disebut Fir'aun. Can disebut Al-Quran maksudnya. Dan mengaku lah surat itu. Al-Quran menyebutnya bukan kita Fir'aun. Rajulun minal Amalik. Jadi bangsa Amalik. Seperti itu sama orang jadi asal Amalik. Ngaran awena majikanana Ibu Abdul Aziz Rahil binti Ruhayyid. Terus saware Dibayho Cek cawarema teh Baka bintu Yanus Diantar dari Imam Sa'labi di Indonesia. Diriwayatkan itu pendapat itu bisa jadi di Abu Sa'id itu awas karena larang teh pemberikan Malik bin Da'il bin Ruwaid bin Afif bin Maryam bin Ibrahim walau alam yang jelas Al-Quran disebut akan melalui Yusuf yang disebut ngaran awena. Ini dibilang disebut Ibadah. Jadi coba dibilang oke awe anu dilarangan Ibadah. Mungkin tingginya ya kalau panjang jadi orang tua sono jadi sok jadi kata-kata jadi gak disebut wilayah ya jadi ya kalau hatta idza balago asdahu wa balago arba'ina sana hatta idza balago asdahu wa balago arba'ina sana.
pendapat di Ibnu Abbas bahwanya di antaranya mengenai peristiwa kata Ibrahim walama walau asulahu atainu hukuman wa ilma kebalikan nanti ketika harus mencapai dewasa maka Allah mendatangkan karena disebut hikmah dan ilmu pintaran yang dilakukan kata-kata hikmah tersebut kalimat tadi ahli dosa yang dalam mungkin disebutkan asumah itu lebih salah tahun dan nanti salah tahun mana kita ada sama ilmu atau terjadi peristiwa kasus lantaran ayat dalam Quran menceritakan tentang peristiwa Nabi Sulaiman. Maka hingga balago asubah wa balagona arba'una terus mencapai 40 tahun. Jadi Nabi Sulaiman pun hendak dalam ayat itu salahnya isi salah mendapat hikmah nanti mencapai 40 tahun. Oke, berarti mengikuti apa bedanya mendapat hikmah dan hikmah datang menjadi nabi kata bulan Ismail 40 tahun. Mungkin tuh sama lagi imajinasi lamun umur Nabi Yusuf 40 tahun kira-kira umur Sulaiman berapa? Iya tak berkaitan kemudian lebar yang pengetahuan di tadi sebab katanya jadi tinggalkan mereka pendapat supaya ulah terlalu fanatiknya kalau ada fanatik itu sesuatu yang menimbulkan untuk perlu jadi bahaya. Jadi saya mau mulai berterus pendapat sebarang tahunnya Yusuf pemelajaran Allah penyebutkan berapa tahun gitu. Warawatu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa qalaqat al-abwab wa qalat haitala. Warawatu warawat jadi dia rawadat warawadat rawat ayah hubu ayah wadud wud ayah rawat ya ya ayah istilah sejennya. Jadi disebutkan ketertarikan dalam kita atau kalah ini ayat sabara tingkatan secara teori ayat sabara tahap. Nah, iya teh, kamu dina dari berkawin ayat istilah sohor sakinah mawadah warahmah mawadah wud
teh dewasa, maka Nabi Yusuf teh di dalam istana, disebut istana lah rumah mewah seorang menteri. Maka di rumah tersebut teh loba jelema nyata di antarana budak-budak pegawai-pegawai ya baru-barulah bagaimana enak tukang rumput, tukang kembang, tukang nyembor, tukang nyiram, macam-macam pegawai buat bukan bagian masak, bagian segala menteri ya. Akhirnya kayak gitu, kamu baheula bisa beli pegawai itu digaji. Jadi rame masing-masing pada bukan-bukan. Salian jadinya teh aya oge mun aya nama naon ngaranna petugas keamanan aparat pemerintah teh naon ngaranna si pejabat salakina anu ngaran kadenan Rufail kan orang sibuk jadi pasti lebih banyak aktivitas ngantor lah sebut dan penting baheula jam kantor atau anu penting loba keluar timah lantaran main tugas di kerajaan otomatis pemajikan aja bahwa ingatkan ditambah cenah kondisi nanti sangat berbanding ya jauh jadi macam orang mah model ada kawin kaparawan lah ya kita nggak ibaratnya pada paranya umur kan kurang lebih namun cek sawareh mah ukuran anak jadi salah jadi seperti yang kemarin mah perbandingan jadi silingling jadi perbandingan atau mungkin lebih muda miskinnya ya. Seperti nomor dia kan kawin parawan gelis sedangkan umur nomor sudah mencapai 400 tahun lebih cenah padahal ada paranya umur ya, jadi ketinggalin sebenarnya cuma perbandingan usia si imro'ah jeung salakina jeung wazir tersebut tak itu jadi pembahasan ke dina segi kedokteran, dina segi bahasa apa ke batur kesiga urang ukur tak tertarik saya itu ketika. Jadi perbandingan usia tersebut di dia mah khusus berpengaruh dina soal rumah tangga. Ya. Maka salah sahihina efek takil salah sahihina ketika si imro'ah tersebut disebut urang Zulaikha ngobadinakeun kesalakina sedangkan di sekitar rumah mereka melobona jelema berbak gede orang Ethiopia hari itu kan jual beli jelema jual beli lebih kira-kira mana orang terhormat dari gede ngurahin salaki minum dulu nu ayat Yusuf bertumbuh dewasa lain jenengan hidup. Jadi setiap hari nempo, setiap pagi, setiap akhirnya kan berjalan. Jadi menggambarkan mungkin ayat hal yang perlu orang membaca berkaitan dengan sakwat. Tambah itu jadi pembahasan. Kalau ada pembahasan. Jadi salah ini pertimbangan anu baru sifatnya ketika orang harus kawin dulu anu ngorah. Yang pertimbangan kumaha lamun tahu sering mengajen pemerintah. Itu perlu jadi bahan pertimbangan. Kurang kadang-kadang dicuekin. Yang perlu paham kumaha. Ada pernah ngomong beda, awalnya pernah kawin, jeung awalnya bisa pernah kawin. Ayah awalnya umur 17 tahun, 15 tahun geus jadi sana. Ayah awalnya 20 tahun, 25 tahun, 30 tahun masih kena perawan. Nah, perlu paham kan? Rawan mana? Yang rawan pasti harus jadi rawan.
Tapi nu pahlawan tapi pun 40 tahun anteng-anteng kan. Tadi dia udah kudu jadi pelajaran deh kasus. Kenapa? Dia tuh bisa jumlah hotel muda, pahlawan muda, kemudian jadi satu di sekolah. Bilang dengarkan deh, hidup di rumah, gede mewah benteng, bahasa batur mana disebutnya istilah-istilah orang barat. Jadi tidak macam wah ya teh kurang bangsa pegawai anu pada Bilal ya seorang para pilihan kali itulah berjalan dari kota. Sedangkan tumbuh terlalu sering memang kebetulan orang tampilan Yusuf luar biasa, ya mereka luar biasa. Maka mana ada tahan-tahanan yang cepatnya. Maka mana ketika orang-orang ditugaskan asal ulah ayah di rumah, terus si awal tersebut kemana kita kemana masing-masing mesti ruangan tersebut ulah itu caranya sama. Jadi awal ada pinter, ya itu tugas mana berarti di rumah. Maka Yusuf mana bersihan kamar. Mulainya cenah Yusuf ragu, mana hari. Oh, silakan aja bersihan. Bisa kurang mah, ibu keluar. Kedua, Yusuf bisa. Bersihan kamar segala macam. Ketika itulah mulai masuk. Wa ghalaqatil abwab. Maka Zulaikha mengunci pintu. Tadi ngomong waqalat haitala. Kalimat haitala itu secara umum dalam teori bahasa lebih umum dipergunakan lamun bersifat pegawaian tukang lah pertukangan atau naon mencek urang mah ketika si tukang ntar aja Esteger, makasih ya kan jadi kan Esteger, maka ngomong kasih tukang teh haitala bilang saya sudah siap atau si tukang aduk tukang ngomong dia haitala aduk sudah siap. Tapi dia kan supaya sopan jadi memakai bahasa anu jorang, maka sepintas mah haitala ini sebenarnya padahal pengertian dia teh lamun disebut haitu berarti saya sudah siap, tapi lamun disebut haita kurang kira mana itu hayang. Jadi lamun haitu saya sudah siap, kuring hayang gitu. Saya siap, tapi lamun disebutkan haita kira mana itu siap. Lantaran haitu ketika disebut haya debelnya diganti kurang jadi haya artinya bergejolak. Dan Yusuf kaget ningali perilaku dununganna dijual juga. Jadi kita pikir lamun akan terjadi seperti itu. Saya pikir kita itu. Maka otomatis ma'aballah innahu robbi. Nah kalimat robbi ya. Kan orang banyak robbi itu ada Fatihah wa robbil alamin. Tapi kudu paham. Robbi ketika pakai iya secara umum Al-Quran berkalain Allah. Lalu kalimat Robbi terus pakai iya dia berarti berkalain Allah. Ini perbedaannya. Sebab lalu kalimat Robbi itu ya kayak ini. Jadi Robbi oge Al-Quran alhamdulillahi rabbil alamin, lamun Robbi itu make alamin berarti lain Allah. Seperti Robbul Ka'bah, pangeran pemilik Ka'bah berarti Allah, jelas. Tapi tetap ketika Robbul Masjid itu bisa. Robbul itu bisa kan dulu. Jadi Robbul gimana lain Allah. Maka Nabi Yusuf ma'adallah innahu Robbi.
ma'adallah teh hatina a'udzubillah menurangnya, tapi dia mah bahasana berkenaan waktu jeung tempat. Jadi seorang memberikan gaya bahasa Arab luar biasa. Jadi itu berkata satu tujuan, ma'adallah berarti berkaitan dengan waktu tempat. Saya sekarang di tempat ini dalam waktu ini, diterjemahkan hayang di tangtayungan ku Allah. Innahu sabab kuring ka rumah saboga robi denungannya ta salakina si wilayah aksana maswaya muncul urang mah geus memberikan keistimewaan ka pun batur membudak dijajah jadi tukang urang mah seolah-olah jadi raja. Siga anak tunggal si wajar teh kayu itu siga ka anak pan batur mah digawekeun main mah tah moal aya mun teh mah jelema ngaliwat moal aya nyebut eta budak meunang geuning tapi pasti anak juragan lantaran bebas tanpa pekerjaan. Nah, kebebasan tersebut malah jadi fasilitas keur Yusuf mah banyak berpikir, banyak belajar, banyak segala macam beda di kurang bebas dengaran. Maka Yusuf otomatis ngomong di mentalitas innahum la yuflihu dzalimun dalamun seandainya kuring berbuat seperti itu maka moal mungkin ya ma'adalah innahu la rawi asya moal mungkin kuring dalam arti nyieun cantak pagawean ka pamajikan dunia mentalitas tayunan Allah. Kemudian ya kalimat innahu la yuflihu dzalimun. Lamun tema sampai ada kejadian itu pernah pasti dunungan teh tidak ada lagi ampun kajian untuk berkhianat. Tapi karena tingkah pola Zulaikha sebenarnya mau dikatakan terlalu tabu ya. Tapi beginilah memang kasusnya. Maka Zulaikha memperlihatkan kecantikan jeung perilaku anu merangsang lalaki. Ya, omongan-omongan. Dan dia pengertian kenapa harus begini ya. Dia kira lafaz hamad itu wa hamad. Maka ketika beberapa saat banyak ngobrol, cinta-cinta segala macam, tapi karena ayah lingkungan, nyamun baturlah katakan, bariyeun Zulaikha nya perilaku anu merangsang Yusuf betapapun menolak maka terjadi perkembangan secara biologis. Telah tumbuh hasrat dina untuk ulama geus kapancing emosi seksualna Zulaikha wa hamma biha jeung akhirna Yusuf pun terpancing terangsang we sebut. Ada niat, ada lah kagok macam terserah. Kan hamadinya teh geus dek prak hatina itu. Maka ulah kajebak kata-kata hamma. Jadi hamma dia sebagai pentafsir nah hadis saja. Nabi pernah ngomong dia man hamma sahawai jelema anu hampir saja prak atau sudah mempersiapkan sahawai jelema geus mempersiapkan amal soleh geus ulang geus dek prak nyieun amal soleh kemudian terus kata ballahu lahu hasanat jadi tetap pahala satu menang kalimatna hamma lain aroda ya lamun aroda mah sahan bu erek karek hayang wadai urang seperti kieu kan urang maksud ya kan kieu tapi lamun geus ngajinjing jejer geus anu urang maksud itu kalau sebut hamma ya tanu kitu kakara meunang pahala bahkan saware mah ketika dibuatkeun hadis saja niatul mu'min khairun min amaliha niat seseorang teh lebih alus tibatan amalna maksudna niat ngalaksanakeun salat duha tapi tepat teh bisa jadi lebih alus dibandingkeun jeung ketika manehna salat duha ieu geus niat rek salat duha teu laksana
leuwih alus pahaman teh ganjaran tibatan lamun manehanana niat teh salat di praktek memang. Bisa teh kan? Bisa. Ieu maksudna. Tah, kahiji nu disebutkeun niat nanti niatul bukan hama. Aya jelema nu geus siap rek salat duha. Memang geus kebiasaan setiap hari teh jadwal salat duha, selalu. Lain ukur paparangan sekali-kali geus rutinitas. Kemudian geus rek praktek salat duha, ada kejadian. Apa kali dinaekeun salat. Naon we kasusna mah kejadianna mah nu ngahalangan aya musibah lain ke, aya semak mendadak aya segala macam kapaksa ya tinggalkeun menangani. Tetikeun kabeak teu bisa ngalaksanakeun salat duha. Bisa jadi tah peristiwa kitu teh ganjaran salat duha nanti leuwih halus dibandingkeun jeung anu kamari-kamari nu geus dipraktek. Kenapa? Lantaran artinya lamun urang salat duha dijamin waktu praktek salat duha aka aya malaul moal usuk jancan kudu bacaan kudu bener rukuk sujud namun tapi ku Allah lamun teu dilaksanakeun mah nu teu kalaksanakeun dianggap sempurna. Dianggap salat yang paling sempurna lamun berkaitan jeung hama. Jadi geus rek prak ya geus persiapan. Jadi sok aya mah ajengan geus lah niat kumpul gak jadi sesepuluh teu bisa. Jangan lagi saya nanti. Jadi sebenarnya bahasana lain niat, lain man nawa. Saha nu boga niat tapi man hamma sahaja mah nu geus rek prak. Maka kusabab penjabaran salah akhirna loba aliran baheula sok disebutna teh persis teh. Mare mah teh nya. Geus salah salah cukup punya teh cenah gitu. Gara-gara pemahaman jeung pengetahuan loba kan paribasa cukup punya ini satu keparisan kalau laula an ro'a burhana robbi talamun robbi ya Allah marah lantaran wiyaan lalu robbi lamun tema Rasul nyata Yusuf henteu sadar henteu nempo tentang keagungan Allah atau burhan dia ya tidak mudahnya la an rohana burhana robbi burhan teh lamun dina akademi mah kekuatan hujah. Oke lah, kita menghadap ke babak yang tadi itu menghadap ngomong. Kekuatan hujah, kekuatan argumen apa? Tak ngerti burhan, ayah sultan, ayah hujah, ya insyaallah. Nah dina surat Ar-Rahman ya ma'syarul jinni wal insi inistata'tum antan kudu min aqoris samadari pankudu lantan kuduna ila sultan itu kalian raja kan nyawa sultan raja sultan edat teh cara wajib kekuatan ilmu cek Allah jin manusia silahkan mun marane hayang menembus langit bisa mempek tembus langit silahkan antan puluh min aktoris sawadil ardo baik latan puluh tapi ingat maneh mual illa bisultan kecuali mengandalkan kekuatan ilmu pengetahuan sultan teh ilmu pengetahuan yang didukung dengan sarana teknologi ayat Al-Quran. Jadi ilmu macam-macam, tapi ilmu yang sudah dibuat karya cipta yang menunjang itu tadi. Jaga arti. Ilmu pertanyaan pertama, urang nyaho aya naon di langit. Tuh, benar. Geus nyaho eta bagaimana caranya?
Tuton. Burhan teh seperti itu. Cuma dalam bentuk akademik. Jadi lamun nulis pernah skripsi mah kitu tah maksudna burhan teh argumen. Nah, ketika Nabi Yusuf rek berbuat sadar. Jadi apa saja dipahami. Dalam pikiran lamun maneh ieu bakal anu, maneh ieu bakal anu, maneh ieu bakal anu, maneh ieu bakal boacem segala ilmu tahuan yang menyerang dirinya. Kabaca kabeh, ngarenjang sadar. Cek kasana, lamun maneh kapanggih anu, mun maneh teu kapanggih bakal ada macam-macam akhirnya. Nah, heueuh teuing kan pijil kesang tipis, ngaroncat tipis. Ningali burhan, ningali argumen Allah. Yusuf mun maneh anu. Jadi cek ayeuna mah Quran dah seolah-olah disadar gitu lah. Habis dah seolah kadenge gitu. Nyarekan rego segala macam. Nah, terjadi gitu. Dia ngagambarkeun tentang kekuatan iman, kekuatan iman. Lamun mata cek Nabi moal mungkin jelema jinah dalam keadaan iman. Moal mungkin maling dalam keadaan iman. Ketika iman datang Yusuf itu selamat. Ya, teu bisa orang beranggapan. Kenapa orang harus berbuat maksiat berarti sedang tidak iman. Kumaha lamun bae keur kitu. Dina kayaan keteu iman. Jadi iman teh mun aya cek bahasa Imam Ghazali mah aya istilah hirup jeung bae. Mun bahasa ayeuna mah aktif jeung teu aktif. On off. Mun secara alami nama jika urang sare udah aya keur sare aya keur nyari iman. Ketika iman sare disebut fitrah. Eta panjang jabaran eta mah. Padahal ieu gambaran kieu. Jadi mun urang berbuat dosa teh hartina dalam cek bahasa ajenganna dalam keadaan jahil berarti tidak sadar. Dia cek ukuran ulama hatina teu sadar teh moal mungkin sadar. Iman itu kadang kesadaran. Kadzalika linasrifa anfusu wal fahsya. Seperti itu tah saur Allah yang dak Nabi Muhammad tah Muhammad kuring jika Allah sebut bahasa nak seolah-olah itu kami sebut cara anak kami nyalametkeun Yusuf. Jadi lain di pangku, lain di bentar gelap, lain jadi tapi kesadaran dan kekuatan iman diasupkeun di gudang itu. Tah cara anak kami nyalametkeun teh itu dari kemaksiatan tina bahasa. Kenapa betul disalametkeun? Innahu min ibadina mukhlasin. Kenapa ayo jebet diselamatkan? Sebenarnya di antara ada masalah. Kenapa ku Allah bet diselamatkan? Sebelum itu Yusuf selalu amal soleh. Ya. Jadi latar belakang nate, kenapa Allah ada alasan kan seolah-olah protes. Kenapa Allah punya Yusuf? Memang tidak ada lagi orang kalau Yusuf. Cek kasara mah nama untung da Allah bari kudu nyelamatkeun Yusuf saurang. Tapi sebenarnya innahu sabar termasuk ibadina jelema anu bakti ka kuring, bakti nate ikhlas. Ya, cobanya ya. Ulah nyalahkeun batur ketika urang main turun ka Allah diantar. Berarti ibadah urang selama ini tidak ikhlas. Orang satu, nah Allah dari kabatu, nah Allah dari kabatu. Saya pikir, orang asal pun orang tersadar. Tadi ukuran ikhlas dalam arti secara umum ukuran hati. Jangan ukuran lahiriana, benar terukut, benar tersejuk, tapi pikiran. Benar terbaca Quran. Dah. Ya. Alasan Allah kenapa menyelamatkan.
Allah, apa untungnya nyelamatkan Yusuf? Pantaran ayat ini belum paling berharga. Kenapa? Tujuan Allah mere pendidikan, mere penerangan ke umat Muhammad. Lebihkan ke akhir hadis. Dari ini salah dari sebagian jelema anu diselamatkan ku Allah nyaeta yauma la dzilla illa dzilluh. Di arah masa di kiamat anu diceritakeun hadis mah payung dengan mau payung besok payung Allah mun bahasa nama perlindungan kecuali perlindungan Allah. 7 kelompok salah sahijina mun aya lalaki muda belia di ruangan wade kasus diajak mesum ku awewe da jamalin wa damalin ke awewe geulis ngorak ini beunghar kayaran awewe loba kemudian urang malah diajak minimal urang ulin anu ceuk lalaki ulin sia itu Allah tak begitu moal ngarasakeun panasna di akhirat dijamin boro-boro asup ka neraka mun batu esang itulah mainan bakal adem aja. Nah, jadi itu karakter muhsin atau disebut ihsan. Berarti sebut jelema ihsan teh atau muhsin teh jalma anu bisa menghindar tina atau berjuang mati-matian menghindar tina perbuatan seperti itu. Bingungnya. Tapi orang pae muhsin gampang kan? Makanya mata khayal mimpi saja mantap hebat. Bingung mengenai kenapa apa perlu ngomong lah kurang nyaho saya tukang maksiat kenapa harus muhsin? Mantap tidak ada yang dibanggakan. Kurang apa malah atau sesanya makan uang pun kan orang-orang kena ternyata kurang sunat tapi bisa kan kurang senang mau gak dalil akan pilih udah mau ngomong salah kan mau disalahkan ya ada dalil kan salah. Wastabaqal bab ketika peristiwa tadi itu perubahan maka Yusuf kan lupa anu tadi narek eksan jadi kabur dari Julaiha teh kepikiran mana gitu maka lompat di Jaweng Jaweng berjujuran dan terjadi lupa bedol Yusuf tuh rek muka pantore keluar ekor sih kan Julaiha ngenyakal bagian tukang bodoh pan berenang gebrang-gebrung bagian nanti gebrang-gebrung kebetulan pas terjadi gitu teh sisa laki nanti datang ya kan ayat peristiwa itu memenuhi perhatian yang sekitarnya ributnya lapor dan ada apa di kamar gebrang gitu begitu dobrak tanpa ayat kejadian gitu. Coba pinter nah apa pinter ya kurang lagi Bedol maka ayat terjadi wa qaddat qamisahu min duburin maka soek komis itu kurang bergamis ya bagian belakang dubur teh bagian penting rubah manana ya pokoknya bagian belakang logikana lah pasti mungkin bisa cakol di bedol wa alpaya kebetulan sayyidah ladal pas hidulungan teh aya bisa ngahareupeun pantau bagian luar
didobrak. Begitu berai maka langsung ngomong awe. Langsung ngomong Julaiha baca kurang. Ma jaja'u man aroda bi ahli kasu'an illa ayusjana au adabun alim. Begitu berai muka langsung Julaiha ngomong kasalah. Tak kebetulan kira-kira naon anu pantas hukuman dibikeun kalalaki ieu yang berani calukan kadunungan. Spontan cepat. Langsung kira-kira cek aja naon hukuman pantas kalalaki calukan kadunungan semacam itu. Ya, jadi kurang kudu paham tah eta awal. Kamparago pasti langsung buat alasan. Macam bisa memutar balik fakta. Ya, contoh. Iya mah nu aya we nya pelajaran netral. Awe mah sok ngomong kurang kumaha. Nu aneh nek kurang kumaha naon. Abdi teh ngabelaan anu lantaran abdi teh setia bogokan. Jadi bela yang dibela itu manehna ngomongkeun tujuannya seolah-olah dirinya saya berkorban untuk Anda. Tapi lah urang jadi pikir keur manehna. Coba karena abdi teh setia. Yang setia maneh kali urang. Abdi anu buat Anda buat saya. Abdi bisa masak yang mana yang urang. Abdi ngabelaan mani segala kan yang mana yang urang. Kenapa? Da urang mah di luar bisa masak, bisa aja. Seolah-olah semua jasa wanita itu pintarna awewe. Akhirnya teh keur elek. Naon sababna? Otak di jalan. Kenapa otak kurang di jalan di hadapan awe awas mikir. Terlalu melihat Allah. Nu dimaksud kurang teh terpukul termati kutukan. Kutu mati kutuk sama sekali otak kurang di jalan karena kurang selalu mengagung-agungkan kecantikan Allah. Bukok kurang biar hadap motor jalan mati. Kata cek Imam Syafi'i tong ngaku lalaki mun sieun ku majikan. Nah. Dah nu sieun ku majikan. Nah, cung. Apes lah itu. Itu berdaya kompes. Dan kurang kudu paham pinterna awe teh kitu. Ya, walaupun cek Nabi otak mate satu akal teh hiji, nafsuna salapan. Lalaki mah akalna salapan, nafsuna hiji. Aneh gut elek. Tapi kan Rubi'ah Al-Adawi ketika dilamar ku Hasan Basri. Imam Hasan Basri teh anu sohor di aya film. Hasan Basri wali Allah, wali Gaus. Mun zaman mah aya lah dibandingkan ku saebu ajengan mah hebat. Luar biasa. Tokoh pendiri Sufi teh Imam Hasan Basri. Aya istilah di dalam ayat Sufi. Anu nyusun Asmaul Husna. Usapan kisaratan eta Imam Hasan Basri. Ngalamar Rubi'ah Adawiyah. Cek Rubi'ah Adawiyah sadar teh kuring mah awe nafsu hiji nafsu salapan akal ayeun boga akal salapan nafsu hiji teu bisa ngendalikeun nafsu jeung kami dari ka daerah. Ieu ngagambarkeun kumaha lincahna awe memutar balik lisan. Tak, udah dek kudu paham ini. Maka cek Nabi awe teh bengkok. Salah satu ahli syara tidak dijamin omongan benar. Bengkok. Walau-walau lah. Jadi mun urang ditanya, lamun ada awewe laporan ka urang tentang urang nyawa sekian hari,
baru balik pasti laporan. Maka laporan tersebut tidak mungkin 100% benar, tapi diasupan ke kepentingan pribadinya. Pasti di dalam kata-kata terkandung supaya ulang-ulang disalah. Kawewe. Ya, bener. Maka loba lalaki cilaka gara-gara awe tertipu terjebak lantaran awe pandai memainkan kata. Maka nampur angge azwajukum aduhum lakum. Pamajikan leh berpotensi jadi musuh. Silakan. Maka Yusuf protes. Qala dia rawadatni anak sendiri. Cek Yusuf mana nu maksa abdi lah apa tolong. Allah wa syahida syahidun min ahliha. Tah ieu anu inti nate anu secara ieu mah teu masuk akal disebut jenis karumat. Maka ieu karumat untuk siapa? Maka bersaksi seorang saksi min ahliha. Ari ahliha teh kalimat hak nate ieu teh domir gaib ka awe berarti masih keluarga Zulaikha. Mungkin adina, mungkin lanceukna lain keluar lain hubungan jeung salakina atau Yusuf mah atau loba terus datangkan. Jadi masih aya ngomong kieu in kana qaumisu kudamin kuburin pasodakot lamun soeh bagian hareup dia baju Yusuf tingali bajuna Yusuf teh lamun soeh bagian hareup berarti nu salah nya wa huwa minal kadibin tapi disebut teu ngaranna pan lamun mata kieu carana Quran teh wa in kana qaumisu kudamin duburin lamun katingali gamisna teh soeh dibalikan belakang bakal dapat pasodakot bakal dapat jadinya lamun kalimat sodakot berarti subjeknya nama ya dia kapanggih teh sodakot ayat kalimat huruf teh takangis berarti subjekna lah awe kadabat oge subjekna awe lamun soeh gamisna di bagian hareup pas sodakot berarti nu bener awe berarti hidup jangan bahwa minang kadebin maka Yusuf mengabohong wa in kana qaumisu min duburin lamun soeh nanti tukang pak adabat berarti aksi awe ngabohong wa huwa min asadikin lalaki itu bener. Nah jadi cek saksi kieu pas hasil kudu ulang seberang lain mah kieu cek si saksi tingali we baju Yusuf lamun soe bagian hareup kubur soe bajuna bagian hareup berarti yang memaksa nu bener awewe logikana mana kumaha lamun soeh bajuna bagian hareup min kubulin pas sodakot berarti awe nu bener wahwa minal kadibin lalaki nu bohong misalnya tapi lamun anu soeh na bagian tukang pak adabat si awe ngabohong berarti misalnya sebenarnya lalaki si awe salah ngabohong jadi itu bergaya bahasa Quran itu disebut karena apa? Kan di dia teh loba komentar tentang siapa saksi tersebut. Maka semua ulama rata-rata nyebutkeun budak leutik bisa ngomong. Jadi budak leutik bisa ngomong. Mun di urang Sunda mah aya budak leutik bisa ngomong.
Tah saksi ieu teh kabeh nyata-nyata nyaeta seperti sarwajib kasus gel. Jadi udah ngerti bisa ngomong, saksi membuktikan kebenaran gel. Tah juga membukti bisa ngomong. Ya, masih keluarga dulur gitu Pak, dulur najilai. Jadi sebutkeun adik lanceuk mandirinya. Ngan si budak tersebut dipepangkeun. Lupa pada budak. Cekcok, baik di mana nggak mungkin, kan? Saham bener bisa, lantaran kasusnya gitu. Maka jadi keajaiban lah terjadi peristiwa kalian. Tiba-tiba budak bulu ais kene, cek sawarema bulu satu bulan. Can empat, perlu penting budak penting disebut adalah, tapi natural disebut budak penting. Tapi hadis menyebutkan budak penting. Menyebutkan 7 poe lah, can sabulan, can 40 poe, 15 tahun baru we. Maka ngomong, begitu ngomong ngareng ya kabeh jempek kan, kabeh da aneh budak ngomong, da urangnya pasti gitu. Jadi rek bisa nolak kumaha lantaran jelema teh ini lain seolah-olah ieu mah lain budak ngomong tapi muncul kira mau ulah mah masukan naon lah. Ieu mah nu gaib cek kita ngomong aja. Bayang di mana tapi artina ieu teh jelema teh lain jelema cek urang mah jelema leutik lah. Orang terpelajar maka melihat keajaiban tersebut nek bisa nolak kumaha dan kenyataan memang kita ngomong lagi lain jelema biasa sudah kemudian pembuktian ketika kami yakin sepakat kita bisa menolak bahwa berbuat salah teh awewe nyata juga. Palama ro'a qaumi suku damin dukul. Ketika terbukti musoeh teh di bagian tukang. Berarti logika teh Yusuf teh mau melompat di babedol kan masuk akal. Berarti soehna gitu. Kala geus aya kitu-kitu geus teu bisa nolak ka si awewe. Pasrah aya mata Yusuf ngomong ieu Kuragis dan kalamu innahu min kaidikunna inna kaidakunna alim. Yusuf a'rod do ceksawan kebaca Yusuf a'rodo an hada. Tapi dia kalimat tadi perintah bersifat fi'il amar a'rid an hada. Wastajir dan inna ikuti minal fakir. Dia kepala yang kuasa itu. Seperti dia ketika terbukti ia musoeh teh bagian tukang maka alasan deh diponis ya wilayah salah maka si juga dan wajir mengestang lepa omong maneh langsung diberi ya maka Julaiha pun berdaya ketika itu tapi Yusuf ngabela Yusuf teh ngomong arif teh urang bapak geus lah mau lupahan ka wajir dia bijak kali kuna abdi memang itu kesalahan besar tapi ulang harus paham ke Yusuf dah bla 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 macam bala-bala ya di antara terangkan cek kasar risiko bapak di sekolah kawin tanggung itulah kesimpulannya cek Yusuf maka dari ya bisa memaklumi ya sabar mah diulang bapak kan kasus dia tapi si iya ya si wajibna masalah di sekolah tadi bapak kaluan yang memajikan banyak di rumah memajikan kemudian bergailah anu tinggalkan sorangan di rumah bari jeung laki kaset wajar lah jam pungkul teh kaset urang aki-aki jadi ya gak apa-apa lah, biasa itu. Ngancek si wajib
dinten teh da itu harga diri urang dalam arti ruang lingkup rumah tangga jeung ruang lingkup mencakup kerajaan dan seorang menteri kan gitu ya untuk kasus ini ulah anu nyaho redam usahakan ulah dengan kabosor bahwa di rumah ieu teh aya kejadian apa-apa tinggal dalam dunia nyaho ya jadi bawa pendidikan sebenarnya cerita ieu teh ya samplah mengadah ya nama nomor ya pertanyaan tadinya ayah puput ayah rawat ayah wood jeung ayah sagop obat sagop ya nah istilah di dia teh muncul urang istilah urang mah nyaho teh ya dan pariwina habibi hobi ba kurang sok ya habibi wahai kekasihku bukan habib loba ngaranna habib ya, bahkan sekarang ini okeku saya suka oke bahkan hari ini okeku superman mana hayang naon saya beli superman jadi hub tersebut pilihan ketertarikan bersifat umum jadi tidak dibatasi kalaki kawewe mencintai idola disebut hub ya jadi itu mah rasa simpati itu berkaitan dengan syahwat itulah lebih jelas namanya ayah rasa resep kagum itu berkaitan dengan syahwat itu hobi kata hobi musuh hobi bawa hobi kan hobi malu hobi resep tapi berkaitan dengan biologis anggar sarwa biologis hobi adalah hobi atau kalimat Arab nama ha hiji ba dua haba yakubu hubat kedua rogib teh sarua jeung hub hartingan ari hub tidak ada negatifnya lamun rogib aya negatif rogib gin jeung ba rogib jadi rogib saya suka bisa jadi memang rogib Mika, saya suka Anda. Tapi lah memakaian rogib tu anta, saya benci Anda. Jadi ayat ngabedakeun rogib sarwana berhubungan dengan biologis, kan bisa hartina bogoh, bisa hartina izin. Tah ieu teh pendidikan Allah mere isyarat. Resep izin, jadi rogib itu lebih meningkat ada hubungan izin biologis. Ya, hari umat tanpa batas tidak pasti karena tapi lamun rogib ada hubungan biologis kan? ada kepentingan biologis lah secara khusus nama ya atau secara umum ayat kepentingan pribadi contohnya kieu lah rogib urang teu pernah izin teu pernah resep ka salah seorang khusus saya ka awewe ya ka awewe bahkan orang resep ketika timbul resep gara-gara itu resep efek tenor diizinkan aneh tiba-tiba jadi izin kan tak ada tahu gitu jadi ulangnya lama ada suami istri pecah jadi sini tidak mewah apa saya sini tidak kapok tak ada teh lagi ya jadi mun aya jelema bogoh di belakang itu pasti izin. Ada kepentingan ketika tercapai bakal jadi izin. Logis.
Nah, nya. Lamun wadud mawadah cek urang mah nyahoana mawadah eta mah khusus ke keterkaitan beda jenis ya keterkaitan bahwa jenis beda jenis awe alage khusus jadi khususnya jenis tapi bisa jelemana berbeda jenis awe tapi jelema awena bisa beda kan jadi mawadah mah bisa berganti-ganti awalnya mah sarua lalakina sarua jadi keterikatan secara biologis normalnya beda jenis wadud mawadah nah tina mawadah tersebut aya nu kategori kaedanan seorang Sunda disebut nate sakop sakop lakon sagop paha upah kaedanan nah jadi geus kamungkuleungan cek urang Sunda mah lupa diri saking kumpuk-kumpukan itu bisa digantian kumpul saja berarti sebuah kategori sakop nah lamun rawat itu tadi rawat bener-bener geus teu eling jadi geus otakna geus mati geus bae nu aya geus aya syahwat membludak muncul kurang Sunda mah geus reng hampranyu disebut rawat caranya tak disebut di dieu teh aya kalimat rawat jadi jumlah teh geus teu eling kurang tah gejolak syahwat nu geus kandarikeun untuk diri jadi salah seorang merkosa tapi di pihak lain walaupun geus sudah terangsang tapi Allah bisa mengatakan dengan cara diserang ke kesadaran lalu jadi masalah kieu kan burhan tersebut kekuatan iman dengan materi ilmiahnya ya dengan materi ilmunya seperti matilah kurang iman sama tapi ayat Quran muasal wayah namanya jelas hadis teu nyaho sarwana jeung praktek ibadah teh sarua babana kita menentukan mana masa dua nah beda tah burhan tersebut teh kesadaran akan kurang lima ayat Quran teh kieu ayat kita habis teh ayat kita kurang kesadaran mana itu ada loh jelas nah jadi kesadaran harus disertai dari pentingnya awas ketika Allah menurunkan kurang jelas tapi ketika Allah membiarkan celaka ya membiarkan celaka maka ide-ide tadi juga macam-macam mencoba berpikiran jumlah itu sudah merancang harus begini ngarah disebut ada rekayasa atau kurang ngomong sesuatu yang mustahil mun aya kejadian pada selamanya berarti beda nanti gitu ya kaduana ketika kejebak luar biasa Najulaihop ngaluarkeun argumen alasan macam-macam supaya selamat umpama kabeh bangsa ketangkap basah pasti hidup ketangkap basah pasti hidup begitu otak alasan macam-macam ya di mana-mana ketika tangkap basah awas hati-hati pasti anu penting bandungan di mana-mana kasus pemerkosaan, kasus perzinahan secara menyeluruh, ya lain cek mah ada, tapi cek peneliti cek orang masuk supaya membuktikan, lain jahat lalaki. Secara umum terjadi pemerkosaan lain lalaki ini jahat. Namun secara ilmiah mah nafsu nahi. Awalnya, tapi awal mereka iklan pun nawarkan mereka kesempatan.
ketika ada seseorang ngaku kamu ada langsung pribadi mang ada berpengalaman sebut ya bawahan jeung santri-santri nya kalau bawahan jalan hayang jalan itulah jalan itu kongang nah ajak orang dipikir bener kalau emang ajak tapi setelah nah ajak nah kalaupun artinya mancing dan dipikir bener santai tapi mancing apapun alasannya jadi awewe lah seolah-olah nawarkan tapi ketika tertangkap basahnya pasti lulu kalau dia di mana pasti ngalik macam-macam mana nawarkan yang acting nuwarkan nemong-temong orang salah Kadang tepok atuh teh ya gade. Jarang kieu lu aing panggedena jangan. Awewe di temong-temong. Kadang tepok awewe mah. Tapi ketika terbangkat basah, malikeun pakan luar biasa. Maka Allah oge dina Quran bahasa teh mau khotbah teh kalalah lalaki wala taqrabu zina tong ngadeuketan zina. Teu awewe. Jadi orang kedua yang diajak disalahkan laki ieu oh ulah ngadeuketan. Jadi mun fakta aya mah tong ngadeuketan awe anu memberi kesempatan. Nah, sakitu mudah-mudahan aya mana jeung ya tamu Allah menang rahmat Allah wa amin. Ayo warahmatullahi wabarakatuh.